Tsoom phooj ywg na, hnub no na, kuv tuaj pem laij hav zoov ua si na, yuav tuaj pem zov nas zov noog zov qaib qus tej na, soj qab saib nrog kuv mus seb puas muaj nas muaj noog muaj qaib qus li cas na. Tsam no ces kuv twb tuaj txog puag pem kwj ha no na, puag pem kwj ha, hav teb yeeb teb zaub puag pem no na. Ces kuv yuav nce ntawm no rau puag saum na, tsoom phooj ywg na. Yuav mus ntawm no rau puag saum lub roob saum no, qhov kaj kaj saum no, saum cov ntoo dawb dawb saum no na. Mam li nce ntawm no los sab nraud na, soj qab nrog kuv mus saib seb puas muaj nas muaj noog muaj qaib qus muaj ywj muaj nrag na tsoom phooj ywg na. Kho siab kawg li na, nyob toj siab no, xyoo no muaj muaj phab nyaj COVID ces tuaj nyob puag pem liaj pem teb pem xa nas no ces mus yos hav zoov tua nas tua noog ua si ne tsoom phooj ywg na. Nrog kuv mus seb puas muaj nas muaj noog li cas na tsoom phooj ywg na. Tuaj txog puag pem kwj ha no na, cov txiv ntswg lej no mas siav tiag tiag li tsoom phooj ywg, zeeg ntau tiag tiag lawm. Cov no nas noj heev na, tej tsob no cas nkaus nas tsis tshua noj na. Lub caij no muaj txiv qhib thiab txiv ntau ntau ces ntshe tsis tshua muaj nas tuaj noj na. Txiv ntau kawg kiag li na, cov txiv ntswg lej no zeeg ntau tiag tiag. Yog muaj nas noj mas zoo tu heev tsoom phooj ywg. Tej ntshe txiv ntau dhau ces nas tuaj noj tsis txog tej no na. Tej no tseem nyob puag nram no, tsob saum no, tsob nqa nqa saum no na. Tej txiv ntau heev ces ntshe nas tuaj noj tsis txog tej tsob no na. Nas tuaj noj cov nraim nraim no cov xu zog tuaj ntug zog na. Txiv mas ntau tiag tiag, zeeg pawg lug tej no xwb. Cov txiv no noj qab heev na, cov txiv ntswg lej, txiv leev ntswg na, ib co hu txiv leev ntswg, ib co hu txiv ntswg lej no na, cov no noj qab heev na, zoo nkaus cov ntswg xwb, cov no noj qab tshaj plaws no cov no. Twb tuaj ntev kawg li na, ces tuaj txog puag pem nta toj no tsoom phooj ywg, pem no los tseem hav tsawb li hav tsawb nta yees no xwb. Hav tsawb li hav tsawb xwb, yuav nce phaj no rau puag saud no. Nce phaj no rau puag saum laj saud ces mam ntxeev sab nraud no. Sab nraud no yeej hav tsawb li hav tsawb thiab xwb na. Mam li ntxeev sab nraud mam li mus yos sab nraud ne tsoom phooj ywg na. Kho siab tshaj plaws, peb lub neej nyob toj siab no ces tsis nco qab txhawj dab tsi li. Mus yos hav zoov hav tsuag tua nas tua noog mas kaj siab kawg li thiab tsoom phooj ywg. Soj qab saib nrog kuv mus seb puas muaj tsiaj tej ne tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, tsam no na kuv tuaj ntxeev nram sab puag nraum roob, puag nraum no na, nraum no los yeej hav tsawb cuag li no xwb tsoom phooj ywg. Tuaj ntxeev nram sab puag nraum roob nraum no na. Lawv tej no ces qaib qus ces yeej rheeb rheeb du lug thiab na. Tej no lawv tso tso nyuj thiab, kab nyuj nyob nyob thiab qaib qus rheeb lawv tej no thiab tsoom phooj ywg na. Qaib qus rheeb rheeb tej ntawd du lug xwb. Qaib qus noj cov txiv nplai na thiab cov txiv huab ncua na. Soj qab saib ib pliag seb kuv zov qaib qus seb puas pom li cas na. Cov qaib qus no rheeb tshiab kawg, tej hav zoov hav tsuag, tej hav tsawb no ces qaib qus rheeb du lug xwb tsoom phooj ywg. Muaj neeg npua teb kawg thiab na. Tej tuaj zov qaib qus tsoom phooj ywg na. Qaib qus rheeb tej ntawd du lug xwb. Qaib qus rheeb du lug xwb. Ua no zov cov pab qaib qus no na, seb puas pom li cas, puas laib tua li cas rau nej saib na, seb tua puas laib nej tsoom phooj ywg na. Soj qab saib na. Rau tej no mas hav tsawb tas yees li no xwb tsoom phooj ywg, kho siab kawg li na. Tsam no ze ze cov qaib qus nyob, qaib qus rheeb tej no tshiab khiv xwb na. Tej no qaib qus rheeb rheeb du lug xwb. Sab no no lawv tso nyuj rau thiab, lawv tso nyuj rau ces muaj muaj kab nyuj thiab. Tej no qaib qus rheeb rheeb du lug na, tej no, tej no qaib qus rheeb rheeb du lug na. Soj qab saib na, ib chim kuv zov seb puas pom qaib qus li cas na, mam li thaij nej saib na, seb tua puas laib nej tsoom phooj ywg na. Tsam no na tuaj mus kab qaib qus na, zov pom chaw pw na, pom chaw pw ces tuaj mus kab na. Soj qab nrog kuv peb mus saib seb kab puas pom li cas ne tsoom phooj ywg na. Tsam no tuaj txog puag pem hav tsawb no na, hnub no tuaj pem laij hav zoov ua si ces tuaj mus zov pom na, tsis tuaj pem kab na, nrog kuv mus saib seb puas pom li cas na tsoom phooj ywg na. Yog muaj ob peb tug li na, nrog kuv peb mus seb puas pom li cas na tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, tsam no ces kab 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 tua lawm plaub tug na. Tus no no twb tsis tau tuag na, tus no, tus no tseem thev kawg thiab na, tsis tau sab li tus no, tus nyuam nkauj no, tus no plaub tug na, plaub tug, tus no me nyuam nkauj thiab. Ib tug yog poj laus na, tus no yog poj laus xwb, me nyuam nkauj na. Tus no twb tsis tau tuag thiab. Lawm ib tug, ob tug, peb tug, tus no me nyuam ntsuag laus na, plaub tug. Lawm plaub tug na tsoom phooj ywg. Rov qab saib ib pliag seb kuv kab puas pom na. Yog muaj li tsib tug los rau tug na, tab sis tsam no ces kab pom plaub tug, tua plaub tug no na. Rov qab saib ib pliag seb puas muaj li cas mam tua nej saib dua ne tsoom phooj ywg na. Plaub tug kiag tsam no, tseem ciaj ciaj na tus no. Lom zem kawg thiab tsoom phooj ywg, txoj kev yos hav zoov kab nas kab noog kab qaib qus kab yij kab nraj no lom zem kawg na. Kuv ib leeg xwb ces thaij tua ib phom xwb na, ob phom xwb na, ces dhau ntawd ces tsis thaij na, ib tsam ces dim na. Tsam khiav puag tom thiab tus no, thev kawg thiab na, tsis tau tuag thiab tus no. Ho tus no twb yuav tuag thiab na. Rov qab saib ib pliag na seb puas muaj li cas mam thaij dua na. Ib tsoom, tsam no ces muab coj los ntim rau lub nab no, muab ntim rau lub nab no, es muab ntim rau lub nab no kuv tas mus kab pem toj pem na, ya tseem tshuav ob tug ne, nej xav kab puas pom na. Ces muab ntim rau lub nab no tas, mam li mus kab dua ne tsoom phooj ywg na. Tsis tau tuag no, tsis tau tuag, tau ib nab nkaus thiab tsoom phooj ywg. Tus nab nyav rawv thiab, plaub tug nkaus na tsoom phooj ywg. Rov qab saib puas mus kab dua seb puas pom li cas ne tsoom phooj ywg. Mam thaij rau nej saib dua tsoom phooj ywg na, lom zem kawg thiab na. Rov qab pem na, yuav mus kab pem no na, tshuav ob tug ya rau thaj tsam pem no na. Tej zaum tshuav tus poj laus thiab laus laus na tsoom phooj ywg na. Rov qab saib seb mus kab puas pom li cas na. Tsam no na, kab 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 ces tsis pom lawm na, tsuas yog nws pw qhov twg na. Ho ib tug ya na, tus laus laus ya na, ces tua lawm plaub tug xwb na. Tua lawm peb tus nyuam rhawv, ob tus nyuam nkauj ho ib tug nyuam laus na, tib cov nyuam rhawv qaib xwb na, ib tug thiaj poj laus xwb na, ho cov laus, ib tug laus laus ya lawm ho tsis pom ib tug na. Ces tsam no ces yuav nqis mus rau puag nram chaw pw na tsoom phooj ywg na. Kuv qhov chaw pw nyob puag nram kwj ha no na. Tag kis kaj ntug mam li mus tsev na tsoom phooj ywg na. Mus yos chaw pw ces tag kis kaj ntug mam li mus tsev na. Tag kis kaj ntug mam li thaij cov qaib qus rau nej saib dua na. Tsaus ntuj ces lam thaij ua dog ua dig rau nej saib xwb los txhob xav cas ne tsoom phooj ywg na. Rau qhov tsaus ntuj ces thaij thaum tua twb tsis laib na. Thaij tua tib tug xwb ces ib tug ob tug ntawd xwb ces tsam ib tsam cov tom qab ces qus qus na, ces ya ya na yom. Ces tua tau plaub tug xwb, tua tau plaub tug xwb ces yog los mus yos chaw so na. Kab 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 lig kawg na, tsam no 12 moos los yog twb yog 1 moos na. Tam no yuav los mus so na tsoom phooj ywg na. Mus so tag kis mam li sawv sim mus tsev thiab tag kis kaj ntug mam li thaij kuv cov qaib qus rau nej saib dua na. Tsaus ntuj yuav lam thaij dua ua dig xwb na. Kaj ntug mam thaij dua nej saib. Pom kev na tsoom phooj ywg na. Pom kev ces kuv mus zov nas pem no na, mus zov nas pem no ces zov nas txheeb thiab nas ncuav noj txiv ntswg lej na, txiv lais ntswg na. Ces tsis laib tua na, tua peb tug tsis, tua deb deb thiab qus qus tsis laib tua na. Ces npaj yuav los mus tsev na, yuav los mus no rau pem nram kuv chaw pw, nram kuv lub nab na, ces ev kuv cov qaib qus pem tsev lawm tsoom phooj ywg na. Ev mus pem nram liaj pem nram xa nas. Yuav nqis no rau puag nrad na tsoom phooj ywg na. Kuv lub nab thiab kuv cov khoom lawm nyob puag nrad, yuav tau txoj kev tau lub hav tsawb rau puag nrad na. Thiaj li mus txog puag nram kuv lub nab na. Rov qab saib mus txog kuv yuav yees kuv cov qaib qus nag hmo tsaus ntuj kuv tua no rau nej saib dua na. Nag hmo tsaus ntuj ces lam thaij ua dau ua dig nej saib xwb. Tsam no na, los txog kuv lub chaw pw nag hmo na, nag hmo kuv pw ntawm no na. Coj nej peb mus saib kuv cov qaib qus no na, peb mam li mus tsev na tsoom phooj ywg na. Yuav mus tsev ces tau txoj kev no puag nrad na. Tsam no twb yog 6 moos tawm me ntsis na, twb yuav txog 7 moos na tsoom phooj ywg. Nag hmo ces tua na, tsis tau tuag ces muab hlua khiav ko taw na. Ob tug. Peb tug. Plaub tug. Plaub tug na tsoom phooj ywg. Cov no yog me nyuam nkauj na, tib cov me nyuam rhawv qaib xwb. Nag hmo tua zem kawg thiab tsoom phooj ywg. Hauv siab mas kheej lam dawb paug no xwb hauv siab. Peb cov ntxim ntxim qab xwb cov qaib qus no. Pw siab siab thiab ces tua rog hauv siab ntsoog tas li thiab tsoom phooj ywg. Tib co me nyuam nkauj xwb. Ob tug no na, ob tug no yog me nyuam nkauj na, me nyuam nkauj qaib qus na, me nyuam nkauj qaib qus na. Tus no yog me nyuam ntsuag los, me nyuam rhawv qaib qus, me nyuam rhawv qaib qus ntsuag los. Twb tsis tau muaj pob kaus taw cov no na, tsis tau muaj pob kaus taw. Rov qab txog lub tsib rau hlis, rau xya hlis thiab ces khav heev li cov no. Txog lub caij cuab cuab ces cuab tuaj zoo heev cov no. Tus no, tus no loj zog, tus no loj zog tus ntawd na. Tus no lub ib twb loj loj lawm tus no, tus no coj yuav tsis ntev ces yuav khav na, twb liab liab na. Tus no pob kaus taw twb su me me thiab, twb su me me thiab. Tus no ib nyuag loj zog tus ntawd. Ib tsoom phooj ywg, twb yog ib no ces kuv ib leeg tuaj xwb, ib leeg tuaj xwb ces tua lawm plaub tug no xwb. Ob tug ces kab tsis pom na, ob tug kab tsis pom, ib tug ya na, ya muaj rau tug los tsib tug rau tug na, tej ib tug ya, tus ntawd ntshe tus poj laus los laus laus na. Ho ib tug ces kab tsis pom na tsoom phooj ywg. Yuav mus tsev na, Nag hmo tuaj laij laij laij, yuav tsaus ntuj ces tuaj zov pom pab qaib qus no, pom muaj tsib rau tug ces tua lawm plaub tug no xwb na, tua lawm plaub tug no xwb ces thiaj yuav mus tsev na tsoom phooj ywg na. Tsam no twb 7 moos na, ces npaj yuav pais tsev lawm, lawv tus no xwb. Lawv ob tug nyuam ntsuag los ob tug nyuam nkauj no xwb na. Ces npaj yuav pais tsev na tsoom phooj ywg na. Nag hmo ces tuaj yos ib leeg xwb, tsis muaj khub tuaj na, ib leeg tuaj xwb. Ces tuaj yos puag pem no, puag pem roob no, ces thiaj pom pab qaib qus no, ces thiaj tua lawm plaub tug no xwb. Cov qaib qus no mas coj mus ua kua quav noj qab kawg na. Tib co tab tom ntxim ntxim qab, tib co nqaij dawb paug xwb cov qaib qus no. Txawm hais tias thaij thiab hais tsis zoo tsis yog qhov twg los thov zam txim pub thiab tsoom phooj ywg na. Nag hmo thaum tua ntawd ces thaij tsis laib na, thaij thaum tua ob phom xwb, tua ob tug poj xwb na. Ib phom teg poob tau ib phom teg poob es twb tseem tsis tuag tseem khiav khiav los mam li txhom lawm xwb. Ho ob tug nyuam ntsuag los ces tua twb thaij tsis laib nej saib thiab tsoom phooj ywg. Rau qhov ib leeg xwb ces tsaus ntuj thiab ces thaij tsis laib li na, lam thaij lam tua dog dig nej saib xwb los thov zam txim pub thiab na. No ces npaj yuav ntim khoom yuav mus ntawd tsoom phooj ywg. Tsoom phooj ywg, tam no ces qaib qus, ntim qaib qus cia, muab cov qaib qus ntim rau hauv nab na, yuav npaj pais na. Muab ntim rau lub nab no kiag xwb, tsis muaj nab ces ntim kiag rau hauv lub nab no xwb na. Tau ib me nyuam nab thiab tsoom phooj ywg. Ib me nyuam nab no ces ntim plaub tug qaib qus rau hauv no kiag. Yuav mus lub tsoom phooj ywg. Pais tsev tsoom phooj ywg na. Lwm zaus mam li tuaj kab tuaj tua rau nej saib ne tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, mus tsev na. Npaum no ces tsis muaj nas muaj noog na. Nas noog nyob puag pem tej roob tas ces tsam no ces nqis los poob nram kwj ha no ces yuav mus tsev na. Mus rau puag nram liaj na. Nqis no ces nqis nqis no mus rau poob puag nram peb liaj na. Mus rau nram peb liaj ntawd mas tseem yog mus li ntawm ib lav kev tawm los yog yuav los ob lav thiab na, no nram deb kawg thiab na. Tsam no ces los txog ntua puag nram ntug liaj lawm, liaj nyob puag nrad na ib tsoom phooj ywg na. Los txog ntua nram ntug liaj no na. Los txog ntawm kwj ha no ces ntsia ntsoov rau nram liaj na, kho siab kawg na. Tsam no ces 7 moos tawm yuav los txog 8 moos sawv ntxov na. Hnub twb tawm liab ploog puag tim ntsa tej tiv tas tej hauv kwj ha tsis tau, tshav ntuj tsis tau los ziab li na. Yuav txog nram liaj lawm tsoom phooj ywg, deb kawg li thiab na. Ib tsoom phooj ywg na, tsam no ces los poob taws rau ntawm liaj na. Lub caij no ces nplej ces twb daj qab hnab zom zaws lawm, tsis ntev xwb ces twb yuav laib hlais nplej na. Deb kawg thiab, los txog nram no ces twb yog 8 moos 9 moos thiab, yeej yog tias nqis hav xwb na, los ceev ceev xwb na. Rau rau siab los los ceev ceev xwb, tseem tshaib plab thiab na. Sab kawg li thiab, lawv poob nthav nram liaj no lauj tsoom phooj ywg lauj. Coj nej mus tua qaib qus, kab qaib qus ua dog dig xwb los lam saib na tsoom phooj ywg na. Lwm zaus muaj qhov twg kuv mam coj nej peb mus kab dua na, mus tua dua nej tsoom phooj ywg na, ho caum caum kuv thiab ho pab saib saib kuv thiab na. Muaj qhov twg los kuv mam li thaij mam li tua rau nej saib dua nej tsoom phooj ywg na.